Kardom, neli B News 7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. Purthimi akemang aputhak KATSSA hamphang asong pen pherangke amei kangni. Non birta angton pen arjuitha. Phaikuni niphai 1 arni Diphu Central Range Forest IB along anerlo porphai 1 apor Karbi Anglong Territory Social Security Association hamphang asong pen pherangke amei ingni ponsi KAAC kachari atum longle phelang keraikom nangji aputhak pherangke amei along hopon phundet. Pherangke amei along KATSSA hamphang asong ameiphu Samson Sing Ingti kaningje pon ateng ke kedamtang MP akilik aphrang Theri chiklo niphai 21 arni BJP East Karbi Anglong ameiphu Roland Killing lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame chetong namsi Karbi Anglong arlo kedo-an a-Karbi atum aphan aron ateng pen longle patta pinangji pusi choningri pidodamlo. Tribal Belt and Block under Chapter 10 of Assam Land and Revenue Regulations Law 1886 along ketok ateng kedukdet inglong arat atum aphan akejoi pen longle apatta pinangji pusi nelitum pen jongdunlo. Sitame non KAAC pen kedeng pon parlin phak asonsi theklong. Athe purthimi akemang pu amen irsi political anat kepadam rong ajok constituency tin along EM, MAC, polling president, secretary lapen members atum aphan V form keparon kepathur pak ajok inglong aso kalidet atum tame labangso V form kelongdun pen longle patta tame kaselamdun longji ajakong kepalonglo ke Karbi arat aphan isi pherangke angthek. Anparta prekjam a constituency along ke inglong aso kalidet atumsi aphai ke-ong. Lasi lason along pulote inglong aso kalidet atum tame longle patta kacheselamji atovarsi ingpuronglo pusi ningjepo. KAAC keklem kedam asai along hamphang asong pen chenglok Karbi intellectual atum kelang charidun abang akenangsot. Athe kedamtang apor penta langdamlo pulote joijoi pen inglong aso kalidet atum longle apatta kacheselamdun. Lasi non inglong aso kali kelang lakledet pulote patumi tumitik ingtang pen kevang inglong aso kalidet atum tame longle apatta kaselam avarsai longlok na. Labang ke KAAC kachari atum kelang keparsik nangji arpu thetan binong pusi KATSSA hamphang asong pen ningjepo. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon iktha. MP election tame netum BJP atumsi haidet. Lapu tangte je neli Karbi Anglong BJP a president pen masi initiative nangchi-endun ma lo, pu nangchingvaidun pemelo. Amatsi halaso alam chak abang ke je nelitum a government le council dothuphit, MP ta haiphit lapu tangte je Karbi Anglong arat aphan nelitum, la nanglitum akemang, ladak points of demand nanglitum je ke edon pen epak apatta ron nangji pu abang ke nelitum dengponphitpo pusi laso alam chak nangpidunlo. Amatsi non ta isi abang ke non hejong nini thom aphrang council pen isi pangdaklo je rat atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan non, la ko-an ne ako patta abang ako pithupo pu alamlo. Lasi patta kepiji rat atum aphan akejoi pen pipo pu alam thelang tung kepangdak tame ilitum labang ke ningthedunlo, chihokdunlo, chorolo. Edon pen epak atum aphan Karbi atum aphan patta pipo puta, netum chihokdunlo ba chekroidunlo. Alangtum aphan choro nangji lapuson tangte. Lapen alangtum tangka maha ta en longle, endet a officer atum do le pu tangte nanglitum rat atum nangpachininon pu an tame je secretary hai atum pen rat aphan isi kepachini mek dolo. Lasi alang laso ahin abang netum tame ning aklong pen dengdunlo. Puvoiphit setame ladak pini Karbi Anglong arat atum kachirok tok nai nelitum lapu kali. Setame nelitum kethekdun long alamsi rat apen isi kachirok tok kedun nangji abang, kachiri nangji abang ke lahelo. Nelitum pupe sorsar, ke sorsar sorsi mandet nangnakleji, ta ahokpet alam pusi ningje nangkokji. Komane ning kedok a party atum ke je laso organization atum party aphan nangkejong chokche pu na pu kemesen akam tangdet pusi alangtum chimatha tahai. Sitame nelitum ketheklong abang ke mo aphi aphan. Mo aphi aphan hingno dakji bon pusi, nelitum kethekdam long, laso pusi rat atum chirok tok nangji lapen media korte atum setame monthi peme pen rat aphan pachitak nangji pu adim abang ke jitu non labangso patta kepiji along akejoi keronji pu amen pen non V form keronbom. V form keronbom lake BJP konatma meeting LA lapen alangtum la, constituency wise, MAC wise a meeting kepedo alongsi meeting BJP a meeting alongsi V form keronpo. Isi matha ante hingno ne. Party atum jitu nelitum ta kopulo atum aphan hingno pu kipuji abang ke. Nelitum akemang te je rat atum aphan nangtum BJP a government vanglo tangte latum aphan je nanglitum a government council aphan pusi council atum pen patta kejoi pinangji pu kipu ateng pulote nelitum ke dak sorsar dun athai masi avelo je BJP atum akeklem ta. Isi pen langdamlote. Seta pini along nelitum kaningje nangkok, rat ahong klam along kaningje nangkok pi apot. Pulo tangte BJP a party along ke government a scheme amokha government officer atum dokok aphi abangke party arideng pen ke V-form ta ronredet nangji. Athe alangtum matha V-form keron le pi alam lo pu tahai. Pi alam lo mane ladak abangke party along jongsi LA mane alangtum PS alongsi ba polling station wise latum abangke V-form keparon pulo tangte hadak ke BJP meeting te BJP akekroi atum si dunchot tahai mene mati nelitum kematha abangke. Pulote Karbi Anglong aphan nelitum akemang abangke party alam vanri. Party je BJP aphan kekroi atum akeduk ke la tame, BJP aphan kekroi Karbi chot aphan le je V-form rontu akejoi pen pule nelitum abangke kipu kali. Rat aphan kelang pachohoman nangji je sorkar majok sorkar le vangno. Tame non ketheklong abangke BJP a meeting alongsi, meeting along tin alongsi, polling wise alongsi alangtum V-form keron pulote ladak ke Karbi atum de le president secretary polling wise kedo kali. Mati polling wise pulo tangte ladak ke Bihari, Bengali kadokave ta do. Pulo tangte hala Bihari, Bengali, non tribal pulo, non tribal atum aphan ante ante apatta equally tong patta pi-et pu ma. Nelitum pu abangke labangso Karbi atum abang methang keduk kelak atum abangke je methang hem abhiti along, methang methang ahem abhiti along le an tame methang patta ave ajoine si akejoi pen patta pi pachetangtu pusi kipu. Tame non abangke Karbi atum amen, Karbi Anglong Council pen patta piji pu amen along abangke non ke ladak ke nangkepleng hupji kaphere meme abangke kai patta kave atum equally si non ke hala, parok hom ta, tame non ateng pulo tangte, lake patta pi-et pu mati. Pute non tribal ladak Sixth Schedule puke kopi long ke. Aron ke council do masi chinilo, advisor ta hadak masi dolo. Nelitum ke, lapu charlidun chot porhi chot. Hetame hatum ke aron porhi no porhi dak kethektang atum saidelo mati council along ke. Laso a system abangke non ke nelitum pu abangke lake officer atum along tin tame ilitum Karbi Anglong along ke je circle phli dolo. Diphu circle lo, Diphu revenue circle lo, Sulonian revenue circle lo, Phuloni revenue circle lo, Dongka revenue circle lo. Pute lake circle officer atum hadak kechoklem atum, asakuri keklem atum, mondor SK atum si arong arong agaonbura along humri si gaonbura atum pen alangtum chethan si dak nangrong nangrat binong lo ma. Alanglitum survey peme si patta kepi ta avilu pinangji mati. Non ke V-form ron aretpo, patta issue aretpo, kodak lone apatta, longlok ta. Adim aklong chechini ni. Non alangtum kedamtang 5,61,000 apatta keron, ajahak atum apatta otlok cholo. Revenue hadak, revenue circle dampo, netum ke patta dolo pute. Laso apatta ke record along ave. Lapuson si alangtum non kerontang, nelitum along mata, neli methang mata nangle, neli methang mata longdun. Adak number ta ave, thang ta ave, plot number ta chemelai le, hadak thang record ave, hadak revenue circle along ke. Lake lason ke heno pu apa. Koson along ke, lapulo pante just mane monit atum along kacheklang-i. Netum a government pen claim lo jo, rat aphan ron lo jo. Nelitum akar-i labang kali. Claim o. Claim peme nangpo. Rat atum ale nangchelong nangpo. Nelitum akemang ke ladak ketok abang ke, lasonsi ketokjir abang ke. Jongsi Karbi Anglong a situation non longle phelang pen loksi bang pen kachedan kachebohong ereng kesodunlo non ke. Apotsi netum kemang abang ke je patta pi-etlo tangte me itum Karbi atumsi, tribal atumsi methang longri ke amalik po, ahemphu po, pu ajoine kemang abangsi je methang pen border kedo Karbi atum aphan ke pivek nangpo abangsi kemang mati. Non la council pen akejoi pen rat aphan patta pipo pu ma hala poisa tangka kedo ha Bihar pen kevang, Bengal pen kevang, Rajasthan pen kevang a Marwari atum aphan, Bihar pen kevang a Bengali a Marwari a Bihari atum aphan le patta pi pachetang nangji, equal atum aphan te pi nangji pule netum kemang kali. Pen hatum ta chini nangji, council atum ta. Non abang ketheklong abang ke je party atum isi election apor nangle-ong, kopine rat asai pen alangtum ale en-i-ong, en tame. Ako non tame methang Karbi det aphan klemlote rat atum ke chitudun pagi mati, rem-i-e lang ke. Pen ako laso patta jongsi aphrang ta netum lasonsi pulo, a benefit an ta netum pinlo. Jongsi Lakh isi hini apatta jongsi Karbi arat atum aphanta pi pu tangte achiklo jon vang a-revenue ta council nanglepo pusi nelitum ke dak ta tokjir dolo ke. Lasi nelitum kemang abang ke non-tribal atum aphanta jati kuri nangtum keplak nangji pu ke nelitum pupe. Ta aron nangtum chelang oi. Kethek atum, aron ke-ot atum. Aron ave pute aron ave ahormu keklem ri noi. Illegal lo mati. Laso abangsi kejongdam lasi pini Karbi Anglong along jasemet nelitum akemang dam ketheklong, ilitum akevir, ilitum ajakong kebop abang ke longle phelang nombor isi lo, nombor hini. Bang akhei aphan, keche ase, keche kebe atum, nohok pen kevang atum aphan, mo pen pubom Rajasthan pen kevang, Bihar pen kevang atum, Bengal pen kevang atum, ilitum ha Assam pen tame le, jitu ilitum Assam land regulation labangso a-act along setame halaso people lo, itum tribal aphan, tribal belt and blocks nangbipi ta, je haladak pen influx kevang dopik. Amatsi halaso ajoine protect aphansi protected area ilitum aphan nangkebipilo. Laso ateng abangsi council atum chi-otdun thip nangpo mati. Kopi pulo non abang ke latum revenue nangji, council tangka vang nangji pu akelang pen amatsi non ke longle phelang anatsi latum ji karbar keklem-i asonsi manrong. Te council atum asi thurplut longle karbar keklem pote, ilitum Karbi Anglong ke ko-an ajir keding, ko-an lo ilitum rat atum kacheprotect dun, ko-an lo kasorsar dunpo, ko-an lo latum aphan kapinrem dunpo, ko-an lo latum aphan ilitum isi angtong kechepi dunpo. Athe jakong horang bidi sore kethek kere latum alongsi do-e. Lasi itum Karbi Anglong arat atum, ban itum ong-e thekthe tame itum KATSSA amphang asong pen ke council, methang council along a-secretary atum aphan, methang Karbi Anglong along a-politician, thekser thekser atum, lapen non kacharibom a-government aphan ning kechethedunlo mati. Netum Karbi akhei ta leader do. Netum Karbi akhei ta kethek kere do. Netum Karbi akhei ta ACS, IFS officer do pusi netum proud dunlo, netum chepindak dunlo, netum jakong chepi dunlo. Tame pini arni ilitum ketheklong abang ke, keklem aling ta rat aphan ajakong kepabop, keklem aling ta methang Karbi Anglong a-district kechepakon, methang longle bang aphan kehodai. Kosonsi ilitum ning theklong abang ke, kechikipo mati a-council atum aphan. Si abang ke de longle phelang rat aphan ron peme nangji. Lapen party pelutledet nai. Rong agaonbura dolo mati. Ke-survey aphan. Arong asor kalima kalang gaonbura aphan alangtum initiative en nangpo council pen. Lapen haladak ke, ke-survey aphan ke lake revenue officer atum dolo, haladak SK Mondol atum do, pi akam lo ante latum aphan bainong kipi. Kopi akam lo atum sakuri adormaha chochot ke. Longle chojor chochot le pema patta kali kalang ke issue, illegal patta ke issue binong ake-ong ke Mondol SK atum helo Karbi Anglong alongle aphelang non pagundugur ke. Chini nai council atum ta. Lasi la nombor isi lapen nombor hini abang ke Karbi Anglong trading license, money lender abang ke lang peme nai. Keche kebe aso atum jakong nangkechelong abang ke beha bepar. Beha bepar pen vangpo, latum chivanbom, chivanbom, ladak ningkan isi nangdopo, kopine, ning oi meme ason nangchojor pupo. Latum chiklo jon pho jon throk nangdo ningkan isi aphi te latum dak longle nampo. Athe itum a-council masi ladak ke non a-protected mane a-protection masi ave ti. Ilitum rat atum abang ke chisong dun thuthip. Ta abe kedun ke halatum along kethek kere. Aron atang kethek atum abangsi ha bang anat abe kedun. Bang aphansi rai thuthip lapu. Lasi non money lender along nelitum isi akelong do. Neli rat aphan pachini kangtung abang ke. Ladak, lason athaksi, nelitum prapjin pen, ba memorandum kepitang do council je, taxation a-secretary aphan, latum chingvai nai, netum haladak taxation aphan kipi abang ke, je Karbi Anglong sitame, Inner Line Permit latum issue nangji, chingvai nangji, isi meeting along kachingvaiji aphan je taxation department atum prapjin pen chingvai nangji pu. Pini anta me latum chi-ot-e. Lapen Karbi Anglong along kebe keche atum beha bepar keklem, peklem nang. Sitame valid documents pensi latum peklem nangji. Kali le pute latum aphan dai thip an council atum jakong chepherang nangji pu. Nelitum atum aphan kedabi tanglo. Lasi non nelitum arideng laso nelitum jura pen chini abangke dak thang a-license ta avelo, thang a-permit ta avelo, council pen nelitum chini ateng le putangte nelitum labangso humriji, laso amen pen pute money lender atum ha Afghanistan pen Arab pen kevang atum si dak a-business nangkeklem aning hang aling lo. Peklem nang, ta council atum ta chelang nangji mati. Non ladak songson nangke amin porhi. Non dak Karbi Anglong along money lender atum amen abang lapu lo. Dolat Khan. Alangli ke Diphu dak CEM bungalow adung si do-iklo. Kismot Khan, Pani Tengki anasi do. Aslam Khan, Rasal Khan, Zaman Khan, Alam Khan, Sarfaraz Khan, Ashraf Khan, Zabid Khan, Mondip Ronghang, Arjun Das, Bapon Das, mate Joy Das, Basapi Terangpi, Anima Beypi, Mirdan Beypi, Jirsong Engleng, Monju Rongphar, Jensing Bey, lapen ke Bharat Konwar. Lahai atum an ke je poisa a-business keklem atum lo. Lasi methang Karbi atum ta amen do. Papeklem na, klemri aphan li mesen lo, latum aphan choro nangpo, emethang si klem nangpo. Sitame lahai a-Khan atum, a-Pathan atum, Karbi Anglong konat pensi nangchon lo. Komatlo longle kepek latum aphan, komatlo latum aphan dim aklong kepek, pen komat atum lo ba, council along latum itum money lender a-trading license dolo ma, council atum aphan itum arju nangkok-i la. Itum council aphan tax pibom pen tong atum achiklo jonvang crore crore jitu interest apoisa atum param bomlo ma. Nelitum kachini ateng pute latum abang ke kagos potro ta ave pulo, valid documents kali. Lapen latum abang ke gov anom asat ateng ta kali. A-interest ke-en ta ahut hedi. Asut pulo ma ahut pulo ma ke-en. Latum 20, 30, 25, 50, an ansi ke-en. Ta gov anom ateng pulo tangte Assam 2022 jitu gov gazette ateng pute hadak ke 2%. Vedi alanglitum si with interest tame. Keparam ta paramlo. Lasi non abang ke kachoram atum ta kisuman atum ke hangjolo. Karbi Anglong ke chingthur un-edetlo. Monit atum poisa kachoram. Jitu latum akam keklem nangle itum Karbi Anglong arat atum monthina. Latum aphan kosonsi adim kepeklo. Konat pen authority Karbi Anglong atum chinilo ma. Lasi Inner Line Permit tame issue nangji pulo ta Inner Line Permit jongsi lahai dolo putangte lahai amonit konat pensi kevang kopisi keklem lahai abang ke chichini unpo pola. Lapen pi apotsi trading license si do-et nangji, lapen valid documents ave pute peklem longledet nangji pu abang ke, ladak ke bisi akekon abang ke longlelo. Pini parok ahom atum ningkan pho ningkan kethe atum asonsi kipu pu. Mo hadak kelang, asuhi kelang ke netum mati. A-form le rondet ta. Are nangtum pilongle ta a-form ta pipedet nangji. Party along ronri. Party atum le lake keklem nangji kali. Department dotangdetlo ke. Nangtum si ruling gop lo sitame, ruling gop lo sitame kisuman do. Rat atum ta nanglangdun no dak do. Chipindak ino je netum BJP a-government si patta kepipo chikroidetlo pu. Rat aphan mene netum ta nangbujilo mati. Netum ta rethek mati rat atum ta. Tame nangtum thurham ra party a-meeting along ke lahai ron nangne. Isi launch na, isi nangtum pangdak na. Je BJP asorkar pen lason a-scheme vanlo, BJP asorkar pen lason pipo, lason pen netum nangklem pipo. Nangtum labang pangdak no, keklem ke officer a-department atum do, department si chi-ot nangji lake. Lasi nelitum pini nanglitum media athengno pen KATSSA hamphang asong atum kachingrum pen je Karbi Anglong arat aphan isi cheroktok kapachini kangtung pen rat atum isipet do nangpo, rat atum pen akemang abang ke longle phelang methang methang bihiti abang ke non chirai do nangpo. Kali le pute la non akejoi pen patta kepiji puke nangli longle, neli longle, nangli bhiti, neli bhiti along ke hala Arleng kethe aporial atum amen si nangdo-etji ho office ke. Apirthe pen masi latum cheraidetji. Lasi rat atum cheroktok akenangsot, ilitum media korte atum rat aphan ahokpet, nanglitum rat along ta sun pen kapachini nangji abangke apor arni akenangsot lo. Kali le pote ilitum longle phelang ke enchi sita konke kali, non ke company an pi-et ko-ansi kedolang ma. Ako non ke laso akejoi pen kepiji apatta along lang-inglo, konane akhan, konane amiya, konane a-Bihari atumsi nang-ongpo lake mo lang-ot. Non tame rat atum thurpak nangpo, ajoine si netum council pen je akejoi pipo pu lake alangtum apap kechecham aphan chot, nelitum kejong abangke. Isi alangtum officer atum chini abangke isi anom sateng pen si atum klem peme nangji, party along kepangdang non netum BJP party pen pine pu. Setame hadak ke rong rup pulo tangte nelitum kematha kethek damlo abangke isivet kedo kali, mane Congress, mane BJP, mane CPIML, mane ASDC ta do. Ta ha BJP meeting alongsi form ron te hadak ke non si longchotpo mati. Nelitum abangke kachiningri abangke jat a-government le vang-on sitame longle phelang kipi abang pachetang nangji, ladak ke party alam vanvedet nangji, party a-issue vanri, athe khei longri pinak. Khei kevir, longle le kevir te itum khei kevir. Khei kevir mane longle kevir. Longle le nangkom lote itum akhei nangkom lote bang si nangdothepo ke. Lapusi netum kaphere dam pen pini rat aphan kethan kangtung nanglitum aphan nangkechohang nangtum aphan nangchiningri pen rat aphan labangso alam pachetak si nang, lapen rat atum isi thurpak pen chiklem si nangpo alam pen abangsi pini netum la longle phelang ahin patta kipi ahon abang ke jitu non kedambom pipo, akejoi pen pipo pu council pi abangke netum ta chidonlo, voiphit sitame non tribal atum aphan ke alangtum jongsi aron ave pute dak abangke piponpedet nangji pu abangsi netum abangke issue ponpedet nangji, inut ta amen klangkledet nangji, pen ako la non kipi an sitame apatta tokte aphrang latum Karbi Anglong along nangtum media atum damsi media thengno latum lakh isi latum pipo mati di. Lakh isi amen latum clearly pen Karbi kalidet ma kalang ma laso amen nangtum hangsi humri si lok-et nangji council pen labangso abangke je non patta ahokpet issue po approve po laso a-list abang nanglitum rat aphan pachetang nangji council pen. Kali le pote lason haihe pote lake ahokpet lo, lake la longle joijoi pen hala parok atum aphan jitu party amen pen parok ahon aphan kerong-etji abidi abangsi dak dokoklo. Apotsi labangso abangke nelitum kemang abangke circle phli along sitame men a-list abang heng nangji, notice pi nangji. Chokchok ketame rat gaonbura atum labangso gaonbura aphan arju nangji, nang rong amonit lo ma, kali ma. La-an aphi si je council atum ta approve nangji. Late gaonbura aphan ta aman peng pi nangji. Rong rup ke gaonbura atum do ke. Apotsi gaonbura aphan ta isi aman apeng kepi pen lake pangthek peme abangsi patta abang pi nangji. Lapen Karbi Anglong along taxation a-department atum sitame chelang peme nangji, netum la non council nelitum tame kacha amphang pen humripo, dak jitu karbar keklem. Labangso voreng varsai kave pen keklem atum anta peklem nang, bonta aron ateng pen le peklem long nangji pu abangsi nelitum abangke pu apotsi non labangso amen a-list kedo atum an abangke jitu documents, valid documents do ma ave ma council atum piponlo langding ke. Mante document ave pen tame latum ke achiklo jon vang tong latum aphan pine pina pen kepalar pen tong peklem longbomlo ma lapu an ajor keding. Manghu meme. Lapusi non kedon atum ilitum rat atum ta lapen song atum ta lapen media korte ingjir atum tame kachiroktok apor binonglo, apor si nonke kachingkinlo. Apotsi ilitum aron ateng pen jongsi dokok pute council atum kachari polinglo. Rat atum si pethe mati. Pini nangli pen neli jongsi vote epak pidunde pute haiji ma latum. Pini haidetpo alangtum ekdom monit aphan ingkire, monit aphan langplot. Ningkan alo latum monit aphan kelangplot unji. Arnisi ke rat along ako alangtum choningri vang nangji mati. Lasi ilitum setame aron pen ke ilitum ta choningri nangji, aron pen alangtum aphan chordom nangji, aron pen alangtum aphan ta chedan hai nangji apotsi pini nelitum KATSSA atum abangke isi ining ta kipunglo. Abatai batai laso longle phelang ajoine parok atum pen ereng kesunang, ihu kesunang, therak nang, bangsi kangchek, bangsi ketur kesak. Anta ako non labangso longle phelang kechironji ahut ta ako halatum aphansi avarsai si nelitum theklong lang. Lasi Alangtum pipedet tame ongcholo tame pidet dak pu alam abangsi nelitum abangke sodak pen tame nelitum abangke non pen tame alanglitum aphan abangke isi kachiningri mek pen mo kopine angdeng sitame nelitum ta labangso longle phelang methang det longri pusi nelitum pran mui sitame nelitum karyapji aphan tame ining kehang do. Lapusi pini nanglitum angno labahai alam sitame nelitum rat aphan sitame kepachitak kangtung abang.